Every Who down in Who Newville liked the holidays a ton, but where to get great prices on gifts, they had no idea. None. They searched and they searched for great gifts under $25. Gifts for spouses and friends and even their toddlers. When suddenly one who shouted, Walmart has what you want, knowing they have Lego, Tree Hut, and low prices to flaunt. So they enjoy the holiday season as Who's often do, cheering and shouting, Walmart has incredible gifts. Who knew? Find gifts they'll love under $25 at Walmart. This episode is presented by State Farm. Having insurance isn't the same as having State Farm. It's like needing the protection of an offensive guard on the football field, but getting an elementary school crossing guard. Sure, they're both guards, but you can only trust one to keep your quarterback safe when the game is on the line. So don't settle for just any insurance when there's State Farm. Like a good neighbor, State Farm is there. Tis the season for all your holiday favorites, like a very Jonas Christmas movie and Home Alone on Disney Plus. Did I burn down the joy? I don't think so. Then Hulu has National Lampoon's Christmas Vacation. We're all in for a very big Christmas treat. All of these and more streaming this holiday season. And right now, save big with our special Black Friday offer. Bundle Disney Plus and Hulu for just $4.99 a month for one year. Savings compared to current regular monthly price. Ends 12-1. Offer for ad-supported Disney Plus Hulu bundle only. Then $12.99 a month or then current regular monthly price. 18 plus terms apply. Helo, heno ar podlediad Rygbi Cymru, dyn ni edrych yn ôl ar golled arall yn erbyn Seland Newydd. Os nad oedd hynno'r gêm digon anodd, dyn ni nawr yn wynebu y juggernaut o Dde Affrica, sy'n dod i'r Gaerdydd ar gyfer y gêm prawf tu allan i ffenest rhyngwladol. Dyn ni trafod beth mae hynny yn olygu i Gymru. Ac yn olaf, dyn ni edrych ymlaen at ein pedwar tîm yn ôl yn yr YRC y penwythnos hwn. Gadewch i ni dechrau. Helo a chroeso gynnes unwaith eto i podlediad Rygbi Cymru. Uh, helo, a fel tîm cenedlaethol, uh, dyn ni ar, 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 cael collod o'r brofiad heno. Byddwn ni hefyd yn gwneud y gorau heb Carwyn yma. Felly, helo a, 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 eto Dafydd, sut wyt ti? Noswaith dda, good, diolch. Ie, yeah, edrych ymlaen am awr arall o siarad rygbi a trafod, so great. Ac Andrew, popeth yn iawn efo ti? Ie, yeah, da, diolch Nick, ie. Yeah. Edrych ymlaen i siarad amdano beth wnaeth ddigwydd dydd Sadwrn a uh, penwythnos yma hefyd. Greit. A fel petai, felly ni'n gallu weld os ydych chi'n gwylio ar y YouTube, ac fel Cymru, dyn ni wedi drafftio'r person uwchynegol i'r carfan. Dyn ni falch iawn wrth y fodd i roi croeso'r gynnes iawn i Owen, i'r pod. Uh, pryd, as allwch chi jyst deud chydig bach uh, amdano chi? A dwi'n credu, dwi'n gallu deud, ti di'r cefnogwr cyntaf y Dreigiau sydd wedi bod yma ar y podlediad Rygbi Cymru. So, dim llawer o bwysau, Na, ond wel. uh, uh, drosodd i chdi, please, uh, Owen. Wel, sdim llawer ohonon ni, felly chi 'di wneud, uh, chi 'di wneud hanner job dda fan'na gan ffindio fi. Um, Wel, tipyn bach amdano fi fy hun, uh, athro diprwy uh, pennaeth yn ysgol gynradd draw yn y Rhondda. Um, cefnogwr rygbi ers ifanc iawn. Um, o'n i'n arfer chwarae i um, Aberdâr a wedyn um, Cymru, uh, Clwb Cymru Caerdydd am sbel. Wedyn ar ôl anaf, uh, nes i, wel, ffindo fy hun fel dyfarnwr, a felly am y ddeng mlynedd diwetha, dwi wedi bod yn gweithio a uh, gwirfoddoli dros yr undeb a wedyn i'r clybiau lleol, a, a erbyn nawr dwi wedi cyrraedd cwpl o gemau yn SRC fel um, redig, uh, redig linell, dwi wedi gwneud y dwywaith leni, a felly falch iawn o'r ffaith fod fi'n dal yn rhan o'r gêm ac hefyd dwi, wel, yn, yn mwynhau. Um, Mae'n diddorol, o'n i'n sôn gynne um, am y gêm uh, Zeland Newydd, ac oedd hwn yn gêm diddorol enwedig gan gwylio fe trwy S4C gyda Nigel Owens. O'n i'n bach y, y, y nerd yn y gornel yn gwylio'r gêm a dweud pawb bod yn dawel, mae Nigel yn siarad, achos oedd e mor diddorol clywed rai o'r penderfyniadau. Ond dyna fi, so, um, Fi nawr byw, byw yn Rhigos, felly bach allan o'r um, byd brysur yn Aberdâr, fel, os chi'n gallu galw e yn hwnna, ond uh, edrych ymlaen at gyfrannu fel gallai heno. O, diolch yn fawr am ymuno â ni. Uh, so, ti'n siŵr ti'n abod uh, Aled Griffiths sy'n uh, a, a Ben Breakspear hefyd? Ydw, ie. Yeah, Ben, dyfarnwr ifanc, wel, dal yn ifanc, mae wedi bod yn neud e am blynyddoedd, fel dwi'n siŵr bydd Daf yn gallu rhoi mwy o hanes am Ben, ond ie, yeah, un o'r goreuon sydd efo ni, efo Craig Evans, a hefyd, byswn i'n dweud, mae oh, mab Sean Connor, Ben Connor, dyna'r un arall sydd mynd i falle cymryd cam nesaf ymlaen i gynrychioli Cymru yn y Cwpan y Byd nesaf. Ac diddorol bod cefndir nhw gyd yn gwahanol. T'wo, mab rhywun oedd yn broffesiynol, Ben di bod yn neud e ers talwm nawr yn ifanc, beth profiad chwarae fel Craig, ond mae lot o newidiadau yn digwydd yn byd y dyfarnwyr a gobeithio wnaiff e helpu gêm Cymru yn rhyw ffordd neu gilydd, bod mwy o bod ansawdd y dyfarnwy, y dyfarnu yn gemau islawr, bod e'n codi'r safon a fe, felly bod gemau ac llif y chwaraewyr wedyn yn, yn well. Yn bendant, yn bendant. Mae okay, Owen, wrth gwrs, mae Owen, wrth gwrs, yn, um, yn dod o'r hinterland rygbi cryfa, um, wrth gwrs, lle mae um, y Cwm Cynon wedi, a, Cwm Cynon a um, dalgylch Rhyd y Wain, wrth gwrs, wedi yeah. cyfrannu tuag at y dreigiau gyda Andrew Coombs a Thomas Young nawr, sy'n ware fory. Um, a hefyd yr, y byd dyfarnu gyda Ben, Coomer, Ben um, Breakspear. A mae'r um, cyfraniad hefyd yn estyn draw i'r um, One True Region, y Gweilch, gyda Garin Phillips, wrth gwrs. Yeah. Felly, um, i ni yng nghanol, falle dyle bod ni'n cael ranbarth ein hunain yn Cwm Cynon uh, gyda'r cyfraniad sydd gyda ni. Falle dyna, dyna, bu, dyna bydd y datrysiad. Anghofiwch am y gweddill. Um, Am union. Wel, dwi'n meddwl bod Pontypridd wedi bod yn dadlu taw nhw yw'r pumed ranbarth ers talwm, ond um, yeah, Cwm Cynon. Cwm Cynon yw'r uh, yw lle uh, hotbed o rygbi yn, uh, yn yr ardal yma. Mae, mae, mae di feithrin yn yr ysgol gorau yng Nghymru yn Ysgol Gyfun Rhyd y Wain. So, Bendant. Ond falch iawn i bod rhan o'r uh, tîm cyntaf chwaraeodd i'r chweched, dwi'n meddwl, os na, na, yn bendant yr ail gêm. Amseroedd, yeah. um, amseroedd melys iawn yn meddwl nôl am faint mae'r tîm a faint mae'r ysgol wedi tyfu, a chi'n gweld bod cynrychiolydd wedyn fel Andrew Be Ben yn ryngwladol a Thomas a ei brodydd. So, falch iawn o'n i'n ar, well, probably nos Fercher yr um, cyntaf amser maith yn ôl nawr. Ie, yeah, ie. Yeah. Da iawn. Oce, okay, a ni edrych yn ôl rwan am y gêm yn erbyn Crisiau Duon. Yr wythnos diwetha, roedd Andrew a Dafydd yn bendant gyda'r pêl crystal. Roedd nhw'n yn danlosdiad yn gywir iawn. Oedd nhw'n sôn bod y gêm, uh, Cymru yn y gêm am 50 munud, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl, ach Andrew deud wedyn Sefw Rees yn dod on a sgorio cwpl o ceisiau. A dyna yeah. beth yn digwydd. Spot on. Ie, yeah, so, o'n i ddim yn hapus gweld Seven Rees yn sgorio ambell cais, ond ie, yeah, rhan o fi'n hapus bod fi wedi predicto bach yn gywir fyna. Oce, okay. Be, meddwl am y gêm rwan, os na rhywbeth o'n i gallu deud i ychwanegu am y gêm, os na rhywbeth positif wedi dod allan o'r gêm, colled mawr eto, ond os na rhywbeth o'n i, you know, okay, i adeiladu amdan, am y dyfodol. Wel, fi'n credu, y ffordd, unwaith eto, yr elfen ymosod gyda pedwar cais, hat-trick wrth gwrs i Tommy Rogers, perfformiad da iawn ganddo fe, a chymod, am rywun gafodd ychydig o, o um, rwystredigaeth yn erbyn um, yr Ariannin, um, yn yr awyr. Uh, nath e bownsio nôl yn wych fi'n credu yn erbyn Seland Newydd. Chymod, oedd, oedd yr elfen ymosod ni yn dda iawn, a fi'n credu mae rhaid i ni cydnabod gwaith caled yr hyfforddwyr gyda'r elfen uh, cicio a, a ennill y bêl yn yr awyr, achos erbyn nawr mae pobl wedi cael amser i ymateb ac yn dod i'r gasgliad bod ni wedi edgio'r uh, y brwydr yna yn, yn yr awyr. Um, Wrth gwrs, tri cais ni yn dod o cics. Mm -hmm. uh, ad ennill y meddiant, ymosod yn y transition, dyna'r buzzwords mae Tandy wedi bod yn sôn am. Chymod, roi pwysau ar y gwrthwynebwyr, um, ychydig lawr y cae, a wedyn gallu taro gyda siap ymosodol yn erbyn um, siap ddidrefn uh, amddiffyn gyda nhw. So mae yna rhywfaint o, o um, bositifrwydd. Fi'n credu erbyn hanner amser bydde pawb wedi bod yn bodlon gyda hwnna. Um, chymod, wnaethon ni ddim brwydro nôl mewn i'r gêm, wnaethon ni, o'n ni yng nghanol y gêm, a falle colli gafael ar elfennau oedd yn um, cymryd, y, cymryd y, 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 yr egni allan o hynny, really. A mae, mae pobl wedi dweud erbyn nawr, um, chymod, yr elfen pŵer yna, um, cario, gallu ymdopi gyda'r elfen um, gorfforol um, tîmoedd arall, nid jyst tîmoedd y, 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 dwy, y, y de, ond pawb yn tier 1, mae dyn nhw power games. Um, chymod, gallwn ni dod ymlaen i blwyddyn, uh, yr wythnos nesaf wrth gwrs, ond chymod, mae pethau fel, mae rai o'r ystadegau oedd, chymod, yn erbyn, yn erbyn Japan, o'n i sôn am tiriogaeth uh, nhw a 60 y cant neu fwy tiriogaeth Japan. Oedd hwnna'n anomaly. Wel, yr anomaly yr wythnos hon, neu'r wythnos diwethaf, nesaf wedyn, oedd bod um, meddiant Seland Newydd yn 67 y cant dros gyfan y gêm. 67 y cant yn erbyn 33. A falle taw Seland Newydd dyle teimlo dylen ni wedi sgorio mwy. Does hmm. neb yn cael 67 y cant yn y test arena nawr. Chi ddim. Mae, no. chymod, no. 40s, 50s yw e. Split, chymod. Ond wedyn chi'n edrych ar, maen nhw'n cario'r bêl 167 o weithiau a mae dyn nhw 510 o metrau post-contact. enfawr. O'n nhw'n cario dros um, 1,000 o metrau. I gymaru â ni, wnaethon ni cario'r bêl 77 gwaith a post contact meters 185. Nawr, os ych chi'n cymaru â'r ratio yna, mae hwnna'n eitha da. So mae'r bêl oedd gyda ni ddim yn ffôl, ond beth o'n ni ddim yn neud oedd gallu dominyddu nhw yn y, yr, um, yr elfennau um, um, contact yna pan o'n ni'n amddiffyn. Dyw'r mm -hmm. big hitters ddim gyda ni digon ar hyn o bryd. So mae'r gêm, yr elfen cicio yna yn fwy pwysig nag eriod nawr. Os i ni ddim yn gallu cario'r bêl trwyddo pobl, mae rhaid i ni treiddio, ti, uh, treiddio tir Seland Newydd dros y top. We're not going to go through them, we'll go over the top of them. So mae ennill 40 metr a Zammit yn ennill y bêl nôl yn brilliant. Mae rhaid i ni gweld mwy o hwnna. Felly mae'r elfen cico Cymru yn fwy pwysig nag unrhyw tîm arall yn, yn, yn y byd ar hyn o bryd. Achos mae lot o tîmau arall falle yn gallu fforddio colli y bêl yn yr awyr, achos maen nhw'n gallu cario'r bêl rhwng, trwy, trwy pobl. Ni ddim gyda'r dewis yna. Does dim no. dewis dyn ni nawr. Mae rhaid i ni weld gwelliant yn y gêm cico. Um, Ti'n colli 38 tackle. Um, Ie, so, chymod, mae yna lot o bethau, lot o bethau dal yn amlwg gyda ni. Um, mae'n rhaid i ni weld gwelliant y power game. Mae rhaid i ni gweld gwelliant y restarts, a mae rhaid i ni dechrau gwneud tackles. Um, a tackle o lot yn dros 200 o'r tackles? Ie, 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 wnaethon ni, wnaethon ni taclo 228 tackle. Right. Methu 38. A wnaeth nath Seland Newydd um, gorfod wneud 85 tackle. Ch'mod, so o'n i ddim wedi, wnaethon ni ddim blino nhw. Na. Really. Na. Um, so mae ma hwnna'n ma hwnna'n rhywbeth sydd, dyw hwnna ddim yn mynd i, chi ddim yn gallu newid hwnna mewn wythnos o baratoi, chi ddim yn gallu just um, Ac ar hyn o bryd, dyw'r chwaraewyr ddim gyda ni dewis o tu fas y carfan chwaith. Heblaw am Faletau, mae Jac Morgan yn dod nôl falle, maen nhw'n sôn am pobl fel efalle Christ Tshiunza yn dod mewn i roi elfen fwy corfforol yn, yn y ce, reng, reng ôl, ond you're robbing Peter to pay Paul, achos bydd rhaid chi tynnu rhywun arall mas. Um, chymod, ma, fi'n credu mae rhaid ni gweld mwy o Rhys Carey. Um, mm -hmm. Ond falle fe ddaw hwnna. Achos mae e nawr o dan y pwysau o gallu gorfod sgrymio'n fawr iawn um, a wedyn gallu cario. Um, a mae hwnna'n ma hwnna rhywbeth sydd yn, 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 yn galed iawn iawn. Ti'n dyw'r Eben Etzebeth sy'n dyn ni, mae'r Atoges, dyn nhw ddim gyda ni ar hyn o bryd. A no. mae'n diddorol i glywed Bigger ar ôl y gêm yn dweud um, uh, mae naill ai gorfod wneud y chwaraewyr sydd gyda ni fwy gorfforol, neu ffind o rai arall. So watch this space os mae yna chwaraewyr arall ni ddim wedi meddwl am, ni ddim wedi enwi, yn, yn amlygu ei hun yn ystod y misoedd nesaf cyn y chwe gwlad. Andrew, uh, sôn am uh, Rhys Carre wedi mynd yn ôl i, i Saracens rwan. Be ti'n meddwl am, am sut mae wedi chwarae dros y cyfres? Ie, yeah, mae'n um, prop penrif hollol wahanol uh, yn termau bod yn gallu cario'r pêl lot well na rhywun fel Gareth Thomas. Um, uh, mae, mae e wedi chwarae gêm rhyngwladol am, meddwl, tua 2 blynedd, bron 3 blynedd nawr. So, mae'n ma step enfawr i chwarae gêm rhyngwladol. Fi'n meddwl na elfennau oedd e'n oedd e'n pwysig i Gymru er mwyn cael fath o go forward, ond dal meddwl yn amddiffyn, mae falle bach yn step step behind i yn wed, un o'r ceisiau yn erbyn um, Ariannin, oedd e just cyn hanner amser, pryd nath Matera mynd syth trwy, oedd oedd e'n caru, nath just ddim, oedd e ddim fyna um, mewn amser, a ch'wod, maen nhw then, maen nhw'n rhedeg 80 metr, cic trwy Pereira sy'n sgorio cais. So, ond mae'n pethau bach, a fi'n meddwl, mae'n hollol wahanol pryd mewn gêm fel yr Ariannin, wnaethon nhw just sgorio cais cyn y cais yna. So, fel, mood is low mewn sefyllfa yna. A fi'n meddwl os mae'n cael mwy o gemau, yn enwedig yn y chwe gwlad, mae'n mynd i bod yn chwarae lot well, ond ie, yeah, fi bach yn pryderu am penwythnos yma gyda fel Danny Southworth, mae ma wedi bod yn chwarae'n dda i Gaerdydd, ond ch'wod, mae Gareth Thomas, fi'n fi fan o Gareth Thomas, ond mae'n chwarae'r hollol wahanol i Carre, a er bod Danny Southworth yn tebyg i raddau i rywun fel Carre, pryd mae'n dod mlaen gyda, am ei gap gyntaf, edrych ar y blaenwyr sy'n dod mlaen um, uh, i De Affrica, mae'n mynd i bod yn prospect uh, eitha horrible iddo fe. Mae reng flan maen nhw'n dechrau gyda yn De Affrig, true to form, mae'r props cryfach ar y bench. Neu reng flaen cryfach ar y bench, mae Mbonambi ar y bench. Um, yn amlwg mae lot o boys wedi mynd nôl i Japan neu Ffrainc fi credu, um, neu wedi gorffwys rai. Obviously, uh, um, beth sy'n galw, uh, Thomas du Toit, efe, uh, wedi mynd nôl i, um, i Caerfaddon. Um, ond maen ma nhw'n dynion enfawr yn y pac, a mae'r ddau sydd yn dechrau yn yr ail reng dros 2 metr, maen nhw'n ddau yr un fath â Adam Beard. Um, maen nhw'n enfawr, huge human beings. So dyna'r sialens fwyaf Cymru, ac ni'n gallu dod at hwnna yn, yn hwyrach, ond 7-1 split ar y bench, eto, ni'n siarad yn nes mlaen. Ond gyda Carey, oedd e... Ni ddim wedi gweld y Rhys Carey i, yn y Cris Cymru um, eto. Ni'n gweld ar gyfer Sarsaniaid. Mm. A fi'n credu Fi'n gobeithio wnaiff e ddod, ddod ac amlygu ei hun yn ystod y cwpl o flynyddoedd nesaf. Cofiwch, oedd, oedd, oedd cwpl o enghreifftiau fi'n credu, y camsyniadau mae Cari wedi wneud, mae, mae fe'n fatigued, a chi'n gallu gweld bod e'n dod, mae'r camsyniadau yna'n digwydd pan i chi wedi blino, pan chi'n fatigued. A'n amlwg mae uh, y gêm ryngwladol yn cam lan na beth sydd gyda fe yn y Saraceniaid. Um, mae e mewn pac ac uned mawr yn y Saraceniaid, a hmm. mae pethau ychydig fwy symlach ac yn ychydig fwy um, amlwg um, i hmm. swydd e pan, pan maen nhw'n chwarae. So, dyn nhw ddim o dan yr un fath o, o, o pressure. Felly, mae'n mynd i cymryd spel iddo fe i gymryd yr, yr, yr cam yma. A fi'n eitha sicr bod nhw'n ffyddio gyda fe, achos y rôl fe yw i ware yn y sianeli mas ar yr ymylon ac yn rhedeg pan mae fe'n ffres yn erbyn dynion sy'n llai. A dyna lle ni'n gweld e ar ei gorau gyda'r Saraceniaid, a fi'n siwr dyna'r cynllun gyda fe yng Nghymru. Os y'n ni'n gallu gweld hwnna i Gymru, ni'n edrych ar, chymod, world class moments. Um, mm. a, a dyna be ni angen. Um, yeah. Ond mae, mae, fi'n fi, fi credu bydd e'n digwydd, ond mae'n mynd i cymryd spel. Owen, uh, os o rwy'n wedi impresio chdi uh, yn y gêm? Wel, falle mae'n rhy syml i, i edrych ar hwn, a falle'n bias yw e i fi. O'n i'n meddwl oedd Alex Mann yn eto wedi cymryd cam ymlaen o ran jyst y ffordd nad yw e hyd yn oed wedi... Dyw e ddim y chwaraewr mwyaf, ond mae'n ddewr. Dwi'n licio'r mm. ffordd mae'n chwarae. I ni'n yn hanesyddol nawr yng Nghymru, mae'r reng, reng uh, ôl ni yn all nhw fod yn cerdded neu cystadleuau, uh, bod yn gystadleuol mewn unrhyw tîm, dwi'n meddwl. Ac oedd e'n, yn enwedig yn y gêm yn erbyn Japan, oedd e'n amlwg, dwi'n meddwl, o'n nath e sefyll lan yn erbyn Pac gryf, un neu ddou camgymeriad, falle disgyblaeth pryd maen nhw wedi blino. Ond fel ffan o'r um, NFL, oedd Rees-Zammit, pob tro dwi wedi gweld e, mae'n amlwg taw mae stardust 'da fe, mae cryfder fe, y ffaith bod e nawr bron un stone yn fwy nag oedd e pryd gor, uh, gadawodd e rygbi, dwi'n gweld bod falle dyfodol e yn dod yn amlwg, mwy amlwg mewn i, i, i ganol y gêm, falle symud e mewn i'r canol, mae'n gryf, mae'n gloi, mae, fel oedd Daf yn sôn am y kick chase, oedd e mor, oedd, oedd e'n arf fyna, oedd e'n chaso, oedd e'n rhoi pwysau ar pethau. Mae fe'n meddwl am y gêm ar ôl sbel i ffwrdd yn gyflymach na rai o'r chwaraewyr sydd wedi bod yn chwarae yn y flwyddyn mae wedi bod um, allan. Ac o'n i'n just bles i weld oedd oedd potential fanna, oedd dewder. Dwi'n meddwl mae pobl, er taw asgellwr yw e ar hyn o bryd, mae, mae, mae pobl ar y cae, mae'r cefnogwyr yn gweld e, a mae'n dod â rhywbeth no, oedd ar goll nôl i'r gêm tipyn bach. Um, o'n i'n bles just am y ffaith Max Llewellyn, cafodd e gêm uffernol yr, yr, yr wythnos cyn, ond y ffaith oedd, oedd, oedd dwylo da 'da fe, to, mae, mae Tommy Rogers yn gorfod gorffen y ceisiau yna, ond oedd ddoi pas really, really, oedd lot o sgil yn fyna. Chi'n gweld y pwysau, chi'n gweld crys du o'ch flaen chi, chi'n meddwl, oh my word, mae panic yn gallu gosod mewn, ond nath e roi ddoi pas wir oedd yn, oedd yn, oedd, oedd clas enfawr dyn nhw. So o'n i'n meddwl oedd chwaraewyr falle oedd wedi bod bach o dan um, pwysau personol wedi taflu dwylo nhw lan a just dweud, dyn ni'n mynd i sefyll lan fan hyn. Ond oedd joke, o'n i'n gwylio gêm efo, efo fy nhad a cwpl o, o bobl o teulu achos taw penblwydd um, i uh, rhywun oedd e. Ac o'n i'n just joke bach, o'n i'n meddwl, os na rhywun sy'n wir yn meddwl fyna bod nhw'n mynd i ennill y gêm yma, ac ar ôl iddyn nhw ddechrau'r gêm, oedd e'n amlwg, oedd, oedd bach o hyder 'da nhw. Oedd, o'n i'n teimlo, deithon nhw allan o'r gate fyna, ac oedd e'n mor, o'n i'n mor bles i weld oedd o'n nhw'n gystadleuol. Ac dyna peth o'n ni wedi cymryd mwy o ysbrydoliaeth allan ohono fe. Oedd, oedd mae yna pethau fyna allan ni adeiladu ar ben. Yn anffodus, mae gêm arall 'da ni. A dyn ni'n bwrw ymlaen i De Affrica a y ffaith bod ni wedi bod efo'n gilydd nawr am tair gêm, chi'n edrych ar patrymau, chi'n edrych ar bobl yn chwarae efo'i gilydd, a wedyn mae'r tîm yn newid yn gyfan gwbl. So, eto falle mae hwn yn rhywbeth i edrych ar uh, on the top level am pam i ni wedi benderfynu wneud hwn yn ariannol, ond falle mae cwpl o bobl ifanc yn dod mewn, mae rhaid nhw ddechrau rhywle, rhywle profiad i'w nhw, i nhw um, o flaen dorf nawr sydd wedi ysbrydoli gan tair gêm falle mwy cystadleuol nag o'n nhw'n disgwyl, a gobaith sy'n dechrau to. Tro siom enfawr, to, fel Jack Morgan, chwaraewyr mwyaf world class i dynnu, sydd ddim, dyw e ddim na. Um, ond mae pobl wedi bod yn taflu dwylo nhw fyny a dweud, to, mae'r ma, crys ma yn meddwl rhywbeth i ni. A, a just uh, Tandy hefyd, dwi'n meddwl, mae y ffaith bod e mor he's into it, nag yw e? Mae, mae hwn yn meddwl lot iddo fe, a mae hwnna'n bles i fi fel cefnogwr i weld bod, bod, bod hwn yn golygu rhywbeth. Dyn ni ddim jyst yn gwylio'r gêm a mae pobl yn bach yn diysbryd yn meddwl, oh, wel, beth yw'r pwynt, beth yw'r, beth, yw, beth sy'n mynd i ddigwydd. Dwi'n gweld chwybr i ni ddilyn, a mae'n beryglus, ond dwi'n gweld chwybr le mae potential nawr i ni ddechrau plethu chwaraewyr ifanc mewn, dechrau rhoi blas iddyn nhw, ond hefyd mae chwaraewyr brofiadol star power yn dechrau dod mwy amlwg eto. T'mod, falle just cwpl o enwau o'n i wedi rhoi, ond dwi'n meddwl maen ma nhw'n dechrau dod mwy amlwg i, ac yn bwysig i ni fel tîm ryngwladol. Oce, oce, ni ddechrau sôn am dydd Sadwrn nesaf, uh, problem enfawr yn gair yw enfawr, uh, i wynebu y tîm, uh, y tîm cartref. Uh, sut fedrwch chi ateb y problem yr her fel De Affrica? Dim lot o obaith eto? Na, um, sa'n credu. Ti eisiau mynd gyntaf, Daf? Wel, um, Sgol, maen nhw'n ma nhw wedi ma nhw wedi newid eu tîm nhw rywfaint, um, ond maen nhw dal yn tîm hynod o gryf um, o ran beth sy'n be sy wynebu ni. Chymod, um, fel MC fullback, dim dewis cyntaf um, yn amlwg yn, yn, uh, yn De Affrig, ond bydde fe'n dewis gyntaf unrhyw le arall falle. Y boi 'na Hooker ar yr asgell, maen nhw wedi ffindo rhyw gem bach fanna, ddibrofiad, mae fe, mae ne, mae fe mynd i profi pwynt. A wedyn mae 'da ti Del Ende yn y canol gyda Esterhuizen. Mae'n absolutely huge. Wedyn Moody, great Canan Moody ar yr asgell, boi tal. A wedyn mae 'da ti um, Sasha Feinberg Mngomezem, Dechrau eto, Mngomezulu. Nawr, fi wedi clywed, a fi'n eitha... Ydy rhywun yn gallu cadarnhau hwn? Fi wedi clywed bod e wedi wneud, bod e wedi bod i ysgol yn Llandyfri? Llandyfri Ie. Col? Ie, Ie, nath e wneud pod gyda Scrum 5, oedd e wedi mynd, ie, Llandyfri, am fel, falle, tymor, fi'n meddwl. Nag o'n i'n gallu, nag o'n i'n gallu gofyn ei wadu. Dim bod fi moyn swap o Dan Edwards, achos mae fe'n boi hynod o dalentog, ond um, anyway, the one that, another one that got away. Um, a wedyn, chi'n edrych ar y, ar y, y reng flaen wedyn, Van der Berg, Steenkamp, Grobbelaar, ti'n ma, trydydd, falle pedwerydd dewis nhw. A wedyn Louw a Kleyn, unwaith eto, massive, massive guys. Um, a wedyn mynd ti, sorry, sorry, Van der Berg yw scrum half ife, a wedyn Steenkamp, Grobbelaar, Louw yw'r yw reng flaen. Kleyn a Nortje yn yr ail reng, massive human beings. Kolisi, Mostert a Wiese fel back row. Mae hwnna'n enfawr. So, mae'n mynd i fod yn talcen caled. Os weda unrhyw beth, does dim gwendid na, does dim gwendid na, ond maen nhw mor fawr, maen nhw mor fawr, a dyn nhw ddim wedi chwarae cymaint â'r bois arall. O, dyn nhw'n mynd i fod y top i gêm nhw, fi ddim yn gwybod, ond wedyn mae Mbonambi ar y, ar yr, uh, ar y bench, mae Etzebeth ar y bench, Van Staden, a Wel, wedyn Ryan Dan- 7-1 split. Mae mwy o caps dyn nhw ar y mainc nag yw garfan Cymru yeah. yn gyfan gwbl. So, yn bendant mae pobl yn mynd i sôn am y cryfder. Yn diddorol gweles i bod uh, Van Meulen uh, falle mynd i gael um, yeah. return dramatic, 31 mlwydd oed, a mae'n rhan o'r match day, dwi'n meddwl, travelling sub neu rhywbeth yeah. falle bod e'n mynd i ddod mewn. Na, mae, mae fe'n blwyddyn iau na fi. Alla i ddim meddwl. Just twlu'r boots nôl ymlaen a mynd allan na. Ond... Mae fe'n chwarae nawr. Ydy dal... Dyw e ddim. Dyw e ddim. Mae fe'n hyfforddwr. Mae wedi ymddeol. A, mynd y ffordd i. Ffordd i efo'r sgwad, ond achos maen nhw wedi cochi chwaraewyr, yeah. ac dyn nhw ddim yn mynd i just galw rhywun mewn, fe, fe di'r unig, 25th player dwi'n meddwl, so mae'n just na. Ond mae'r mae brofiad e hyd yn oed mynd i just helpu nhw. Mae fe'n tasg en, enfawr. Um, Jyst yr enwau chi 'di sôn, y profiad, chi'n gweld lot o blant, wel dwi'n galw nhw'n blant, ond pobl bach ifanc sy'n dod mewn. Falle maen nhw'n mynd i fod bach yn oer yn dod mewn, bach o cymysgedd, ond eto 50 minutes nag yw e, mae'r bombs go mynd i ddod ymlaen, mae falle Cymru'n mynd i taflu popeth sydd gyda nhw at, at y gêm. a wneith nhw tynnu ffwrdd. Sa i'n gweld bod ni'n mynd i sgori cymaint o ceisiau nag sgorio ni yn erbyn Zeland Newydd, ond falle bydd y... Ne, mae'n anffodus, falle bydd 50, 60 pwynt hyd yn oed, achos mae pŵer, mae... Gwelwn ni be wnaethon nhw yn y scrum i Iwerddon, ac oedd e'n mm. Wel, sa i 'di gweld gêm fel e. Oedd, oedd, oedd dath e lan yn y, yn, y cyfarfod nos Fawrth. Just y cryfder yn erbyn tîm llawn llewod. Ac o'ch chi ffili credu fe. A nawr mae, nhw, mae cwpl o'r boys nawr mynd yn erbyn chwaraewyr sydd yn dechrau am y tro cyntaf, potentially, pryd maen nhw'n dod bant o'r um, mainc. So, just lot o... Chi'n mynd i... Chi'n moyn perfformiad, nag it? Chi'n moyn gweld bod nhw'n just Fi'n mynd trio bod yn bositif yn hyn, right? Mm. Fi'n mynd trio bod yn bositif. Okay? Os mae'n rhaid i rhywun wneud e. So fi di edrych ar y dau gêm maen nhw wedi colli yn ddiweddar. Right? Maen nhw wedi colli Australia yn Ellis Park, right, ar dechrau uh, Rugby Championship, a wnaeth collon nhw wedyn i Zeland Newydd. Unwaith eto, gartref, right? Um, so mae yna ma, na ffyrdd, mae yna ffyrdd i guro nhw. Um, sorry, oedd y gêm yn erbyn Seland Newydd ddim gartre, fi jyst i sgrifennu lawr yn anghywir. Ond, mae yna ffordd o guro nhw. Right? A yn diddorol, oedd y dau gêm yna yn hollol, hollol wahanol, gyda ystadegau hollol wahanol. Yn Ellis Park, nath Australia curo nhw. a um, rhywbeth fel, coni, 38-22, a wnaethon nhw sgorio 6 cais yn Ellis Park, a fi credu dyna'r tro cyntaf i Awstralia curo nhw yn Ellis Park, fi'n meddwl, I don't know. Ond, wnaethon nhw basically sgorio yn uchel iawn, 4.8 y cant pob 4.8 pwynt pob tro nhw treiddio'r 22. Um, oedd post contact meters nhw yn 396. I gymaru â be wnaethon ni wythnos diwethaf, 185, fi'n gwybod mae'n gwahaniaeth, ond dyna sut wnaethon nhw curo nhw. Curo nhw'n post contact meters. Ddim yn methu lot o, can, o tackles a ddim yn ildio lot o tries. Ond, wnaethon nhw curo nhw trwy cadw meddiant mewn gêm agored. Yn amlwg, beth oedd yr elfen oedd gwell helpu Awstralia fanna oedd, Awstralia wedi bod gyda gilydd ers dechrau taith y Llewod. Yn amlwg o'n nhw wedi mynd lan i, um, i'r, um, beth yng ngalw, i'r altitude, uh, yn well na rai o ar, uh, chwaraewyr De Affrig sydd ddim yn byw yn altitude achos maen nhw'n chwarae dros y byd i gyd. So mae chwarae yn altitude yn bro, digon o broblem i boys mawr De Affrica yw ei unrhyw un arall. Os, na, os maen nhw'n dod o'r Cape Town neu bethau felly, neu os maen nhw'n byw yn Ffrainc. So, fast and open game gyda disgyblaeth da. Right? Odyn ni'n gallu wneud hwnna? Wel, mae backline ni yn falle gallu chwarae fe'n llydan, os mae cyfleoedd gyda nhw. Bydd rhaid i kicking game ni fod yn dda, a mae da ni chwaraewyr well nawr yn ein, yn yr esgellu, fi'n teimlo, i'n siwto cico, kick and receive, okay, na beth sydd gyda ni wedi bod. A wedyn y gêm arall Seland Newydd, dim ond tri cais nath Seland Newydd sgorio yn erbyn De Affrig, curo nhw 24-17. Ond wedyn, um, be wnaethon nhw'n amlwg oedd cymryd y pwyntiau pan o'n nhw ar gael, lot o turnovers, braidd dim tackles wedi miso, arafu'r rucks lawr, um, a gorfodi De Affrig i cicio. Um, so nice and slow, no errors. Nawr, falle o dan Gatland neu Pivac, dyna sut wnaethon ni curo De Affrig. Um, ond wrth gwrs, oedd, oedd y cattle gyda ni. Oedd ni'n gallu ennill y gwrthdrawiadau. Ni'n gallu ennill yr, yr ardaloedd y tacl yna. So fi'n credu allan o'r ddau ffordd o chwarae yn erbyn De Affrig, nid y ffordd nath Seland Newydd a Gatland a Pivac llwyddo yn erbyn nhw, ond ffordd mae Awstralia i blueprint nhw. So, the master technician it is Steve Tandy, fi'n credu bydde fe'n edrych ar sut nath Awstralia. Admittedly, chymod, Awstralia gyda'r amser oedd gyda nhw, gyda'r Llewod, etc. Mae hwnna wedi mynd o blad, blaid nhw fanna. Ond bendant, dyna'r ffordd fi'n credu i daclo dydd Sadwrn yw chwarae'n llydan, cicio'n dda, manwl gywir, disgyblaeth da, make your tackles. Uh, o fanna, os mae hwnna'n digwydd, efallai bydd ni mewn sefyllfa tebyg i dydd Sadwrn diwethaf hanner amser. Ond wrth gwrs, fel oedd Owen yn dweud fanna, unwaith bod y bomb squad yn dod ymlaen, mae'n mynd i fod yn talcen caled i cadw fynd gyda unrhyw fath o o dactegau a pethau felly. So mae'n mynd i fod yn galed, ond fi'n credu the game within a game, dyna beth fi'n credu sy, mae rhaid i ni obeithio am gyda Steve Tandy, gyda cael y tactegau yn gywir, ni wneud y gorau allan o unrhyw treiddiant a tiriogaeth ni'n cael. Um, pwy a ŵyr? Um, fi'n gobeithio, chymod, gewn ni adegau da yn y gêm, a profi pwynt unwaith eto i'r pobl sydd yn dweud, oh, all doom and gloom. Um, ond fi'n credu dyna, dyna beth sydd angen wneud. Andrew, uh, just y ffaith mae'r uh, amddiffyn uh, ddim wedi gwella lot, a'r ffaith mae pan oeddwn ni wedi chwarae De Affrica, uh, maen nhw, dwi'n meddwl mae average, maen nhw'n sgorio chwech neu saith cais yn erbyn ni. Wyt ti'n disgwyl yr uh, amddiffyn fod yn well uh, erbyn wan a, ar erbyn dydd Sadwrn? Wel, mae'n gêm dda i brofi sut, sut mae'r amddiffyn yn gallu ymdopi. Meddwl, erbyn De Affrica yw'r tîm bron gorau yn enwedig fel os chi eisiau, os mae gêm yn dychwelyd i fod yn rhyw fath o arm wrestle, mae hwnna'n mynd i bod yn tîm dda i profi faint mor dda chi'n gallu amddiffyn yn gêm sy'n arm wrestle. Ond ie, yeah, fi'n fi meddwl um, unrhyw obaith fi'n gallu gweld dydd Sadwrn yw. Mae'r tîm De Affrica yn mynd i fynd mas dydd Sadwrn yn meddwl bod nhw, nhw'n he-, fi wedi gweld nhw wedi dweud bod nhw ddim yn ffefrynau yn dydd Sadwrn, sydd just ddim yn wir o gwbl. Ond byd nhw'n mynd mas gwybod bod nhw haeddu ennill, a maen nhw'n mynd i ennill um, gyda sgôr enfawr, siŵr o fod. So yr unrhyw obaith fi'n weld yw, falle mae yn y 20 munud olaf, os na rhyw fath o um, ffordd mae Cymru'n chwarae sy'n bron yn mynd i fod yn rhyw fath o sioc i De Affrica, neu os maen nhw'n trio chwarae gêm fancy oherwydd maen nhw eisiau just gêm ola nhw am sbel ar ôl haf hir iddyn nhw. Um, fi'n meddwl maen nhw'n mynd i chwarae rygbi bron, maen nhw'n falle mynd i rwysio ei gilydd, neu rhyw fath o mistakes syml, a wedyn falle colli pen nhw. Hefyd, o'n i wedi gweld yn y gêm Australia hefyd, pryd nath Australia dod nôl, oedd o'na ambell chwaraewr De Affrica nath colli pen nhw bron. O'n nhw, o'n nhw methu wir ymdopi gyda beth oedd yn digwydd. A fi'n cofio fel, hefyd gyda'r altitude, oedd e'n diddorol gyda ambell cais nad oedd, um, nad oedd chwaraewr De Affrica yn gallu cadw lan gyda chwaraewr fel Suaalii sydd ddim yn chwaraewr gyflym iawn. Fi'n cofio nath, pryd nath e sgorio cais e, oedd Kurt-Lee Arendse yn methu um, ymdopi gyda faint mor gyflym yn rhedeg. A dyle Arendse um, bod gallu dal Suaalii mewn sefyllfa yna. So fi'n gobeithio bydd nhw bach yn blinedig dydd Sadwrn a falle mae hwnna'n cael effaith, ond ie, yeah, hwnna'n yn wir i fi yr unig elfen optimistig fi'n gallu gweld o safbwynt fi. Iawn. A pawb yn hapus efo tîm mae, mae Steve Tandy a ffordd wedi pick, dewis? Yn llawer o ddewis, really. Na, dewis, really, oedd e. Um, fi'n falch, fi'n falch bod wedi cadw rhan fwyaf o'r Sbaen, os licwch chi. Mae, um, mae Wainwright yn bwysig iawn i ni yn y reng ôl. Um, dim dewis yn yr ail reng, oedd rhaid i fe mynd gyda'r gyda ddau boi yna. Um, Ti'n Dan Edwards fi'n credu bod yn, bod yn, yn, yn dda iawn, so i'n credu bod ni'n gallu gobeithio bod e wedi bod yn well. Chymod, mae Maswr wedi bod yn broblem i Cymru ers i ni colli Biggar, Anscombe. Um, chymod, mae'r mae restr wedyn yn mynd nôl tu ôl nhw wedyn, pobl fel Patchell, pobl felly. A mae yna gwagle wedi bod yn y genedlaeth o maswyr. Ni, fi'n credu ni wedi colli Sam Davies i Ffrainc, lle gallai fe efallai wedi cael well amser ifancach yn ei, yn ei gyrfa gyda'r Ospreys. Gallai, gallai fe wedi cael mwy o capiau, mwy o cyfleoedd. Um, Mae'n boi talentog e, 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 enfawr. World Player of the Year, under 20s. Chymod? So, ni, ni wedi colli genedlaeth o dan yr genedlaeth eiraidd. Um, oherwydd fi'n credu y ffordd oedd y rhanbarthau yn cael eu trin um, i, fod, i, i bob pwrpas. Dim gwahaniaeth rhwng Sam Davies a Dan Biggar o ran ffordd nhw wedi cael eu magu trwy rygbi, heblaw am y ffaith bod Dan Biggar wedi cael um, system oedd yn well o'i gwmpas e. Anyway, fi'n mynd off ar tangent fyna. Ond mae Dan Edwards yn credu bod yn real, um, yn dangos bach o goleuni i ni. Um, fi'n hoff iawn y ffordd mae Jarrod Evans a fe wedi gweithio gyda'i gilydd mewn, mewn, mewn dau sefyllfa gwahanol. Um, mae angen rhyw fath o mentor arno fe, a fi'n credu bod Jarrod Evans yn rhywun dda. Um, mae'n gael i, i um, ail um, gyrfa mewn ffordd yn, yn, y, yn y Quins. Um, ond mae, mae, tymod, dim lot o ddewis on, um, heblaw am beth, beth gall Steve Tandy uh, um, mynd gyda, really. Um, chymod, does dim lot o chwaraewyr tu fas y carfan gallech chi sôn am. Mae, oedd Harri Deaves yn ffantastig wythnos diwethaf. Oedd, oedd e wedi codi ysbryd lot o bobl, a fi'n credu oedd y gêm yn berffaith iddo fe. Um, chymod, Zeland Newydd ddim yn rhoi'r un her mewn pwysau a bydde chwaraewyr eraill o gwmpas y byd, ond oedd e'n gêm a, a gyflym o, um, yn siwto fe. Um, oedd e ddim yn edrych mas o le yn y gwrthdrawiadau, um, a oedd e'n brysur. A fi'n cofio y trafodaeth yn y rygbi club ar y pryd, oedd dyle bod pawb gyda'r agwedd yna yn chwarae i Gymru, dyle bod hwnna'n non-negotiable gyda'r y, y brwdfrydedd yna. Fi'n gwybod mae'n anodd i wneud, i ail-greu, ond fi'n credu nath e dangos um, i lot o bobl pa mor bwysig oedd e i wario i Gymru, i gynrychioli uh, i wlad, cynrychioli Pont-y-clun, um, gyda'r brwdfrydedd yna, yr angerdd yna, A fi'n credu dyna pan oedd Tandy wedi mynd ato fe hefyd. Um, a mae'n bwysig i, i ni gael y pobl hyn yn y carfan, a mae'n codi ysbryd pawb, nag yw e? Oedd e'n dangos arweiniaeth hyd yn oed ar ei cap gyntaf. Ond, ie, um, yeah, chymod, gyda siwt gymaint o chwaraewyr yn uh, chwarae uh, allan o Gymru, dim lot o ddewis gyda'r dewisiadau, a chymod, mae'n rhoi profiad ffantastig i'r chwaraewyr hyn. Mwy o amser ar y cae mewn crys coch, mm -hmm. a mwy o brofiad, mwy o capiau, chymod, dyna beth mae rhaid i ni sort of edrych ymlaen at, really. O leia mae'n gatre, mae'n gêm gatre sy'n mynd i helpu lot. T'mo, chi'n gweld gemau yn y gorffennol le ma', dwi'n cofio nôl yn y 90au le ath Lloegr on the kind of, the tour at the end of the season a ma' chwaraewyr ifanc wedyn yn cael amser anodd, anodd iawn. Maen nhw i ffwrdd o'u deuluoedd, maen nhw i ffwrdd o'r cefnogwyr, a mae fe'n gallu newid dyfodol um, a llinell amser y chwaraewyr yma. Mae hwn yn gêm gytre. Mae'r stadiwm ar hyn o bryd, mae, mae mae rhywbeth dechrau dod nôl. Mae'r ma, ma, ma dorf yn dechrau cefnogi, oedd y goleadau ar y ffordd oedd y gêm di cychwyn. Mae'n rhywbeth gall codi ysbryd y chwaraewyr yma. So, os ni'n edrych am spark, os ni'n edrych am rhywbeth, dyw hwn ddim yn mynd i fod mor anodd a mynd i ffwrdd i chwarae gêm timoedd yma, fel dyma tua. Mae hwn yn gêm gytre, falle wneith e helpu bod, y, bod nhw'n cael y cap cyntaf, maen nhw'n cael e mas o'r ffordd, maen nhw'n rhan o'r uh, dorf, a, um, a rhan o'r garfan, a maen nhw'n brofiad. Mae rhaid nhw gael brofiad rhywle. Mae chwarae gemau gwan er mwyn ennill, mae, allai weld sut maen nhw'n helpu nhw i datblygu a codi hyder, ond chi moyn curo'r gorau, mae chi chwarae'r gorau, a dyn ni ddim yn mynd i guro nhw, sa'n credu na o bell ffordd, ond mae rhaid ni ddechrau rhywle. Mae rhaid ni ddechrau rhywle, a dyma, dyma lle mae'n digwydd. Backs against the wall, just ewch allan, chwarae, chwarae'n rhydd, taflu'r bêl o gwmpas, who knows, o, falle gei di gais, falle newch chi rhywbeth hanesyddol yn y gêm. Mae yna man i mynd allan na, a o leia llenwi'r crys a cynrychioli'r wlad a'r clwb a'r ysgol efo rhywbeth, achos falle taw dyma'r unig cap a geithoch chi. So mae yna man i mynd allan na, mwynhe, mwynhewch. Pan ych chi'n edrych ar y carfan, dyw'r boys yna ddim yn mynd i Bydd dim prinder neu diffyg ymdrech, ymroddiad ac angerdd, a ni'n sôn am yr enghraifft o Harri Deaves fan'na nawr. Mae pobl fel Ben Carter a Rhys Davies wedi bod yn aros am cyfle am sbel. Mm -hmm. yeah? Kieran Azarati wedi bod yn brilliant yn y, yn yr, yn yr, uh, yn y crys. Mae Dewi Lake wedi bod yn wario 70-75 minutes pob gêm. Mae wedi bod yn anhygoel. Chymod? Um, Aaron Wainwright, ok, bach o dip wythnos diwethaf, ond ni'n gwybod beth mae Aaron Wainwright yn gallu gwneud. Alex Mann fel saith. Fi ddim yn credu bod Alex Mann yn rhif chwech, um, yn gorfforol. No. Yn feddyliol mae fe. Mae'n gwybod sut i arafu bel lawr. Mae'n gwybod... Fi'n cofio, ware, fi'n cofio gwylio fe'n chwarae ar y pre, yn y Prem i Gaerdydd RFC. Oedd e'n anhygoel. He's such a clever defender. Mae'n arafu bel lawr, ffantastig. Falle bod angen e siâp gwahanol, mwy fel Lydiate neu, neu fel Wainwright i fod yn effeithiol iawn fel chwech, ond fel saith, mae'n symud o gwmpas y cae yn dda. Chi'n mynd i gael elfen gwahanol o fe fel open side ar Dydd Sadwrn, a fi, fi, bydd e ddim yn gadael ni lawr o bell mm. ffordd. Na, na. Um, Taine Plumtree, all right, o'n i moyn cefnogi e chydig wythnos diwethaf, achos oedd e'n taflu hunan mewn i bopeth. That's the bare minimum. Oedd e'n gorfforol. Fi'n gwybod nath e colli hmm. bel, restarts a ciciau cosb, etc. Chymod, ni ddim yn gallu, ni ddim yn gallu cael hwnna eto, ond bydd rhaid i fe gwella i, i, i disgyblaeth a i, i, i meddylfryd falle yn ystod y gêm, achos mae'n gallu chwarae llawer gwell. Um, he's got the tools, chymod, mae'n sharp cywir am line-out, mae'n gorfforol, he's confrontational, chymod, nath ei geni yn Abertawe, so, ti'n mo, mae'n rhaid iddo fe gael taflu hwnna mewn. Ond, chymod, os ni'n gallu gael 40 munud o, o berfformiad allan o'r pac na, gyda rhywfaint o sylfaen a rhywfaint o um, uh, meddiant. Chymod, ni yn edrych ar chymod, Dan Edwards a Hawkins yn rhoi pobl mewn i gwagleoedd. Fi'n gobeithio, gewn ni... Chymod, ni, dyn nhw ddim yn gwybod unrhyw beth am gêm um, chymod, Joe Roberts. A wnaethon ni gweld hwnna gyda Max Llewellyn wythnos diwethaf. Does dim lot o gwahaniaeth rhwng Joe Roberts a Max Llewellyn, really, o ran gallu a profiad a scar tissue. A nath Joe Hawkins taflu pas anhygoel ar yr ail hanner, a nath Llewellyn darllen y pictiwr a nath e lovely overs ball tu fas, ghosto tu fas. Chimod, chi'n chi sôn am pobl fel Guscott, Bateman, Greenwood yn neud y rediad 'na. It was beautiful, ch'mod? So ma' 'na ma' 'na rywbeth o fewn y chwaraewyr yma, a fi'n credu ma' Tandy a Sheret wedi ca- wedi cael e'n iawn o ran yr awyrgylch a'r camp. Mae'n bositif, ma' nhw'n mwynhau, 'dyn nhw ddim yn ofni, heblaw am falle mynd yn ychydig o dan pressure yn erbyn Japan, ond Dyn nhw ddim 'di ofni chwarae yn erbyn Ariannin, ofni ymosod yn erbyn Seland Newydd. Dyna be ni moyn gweld. Ni moyn gweld nhw'n ymosod gyda rhywfaint o, o greadigrwydd a, gel, a, a chwarae'n gelfydd. Os ni'n gallu gwneud hwnna, erbyn hanner amser, os y'n ni'n rhywbeth fel, dwi'n bod ni'n 13, 18 hanner amser, ni, ni gael un cais, dau penalty, brilliant. Dim yellow cards, please. Chymod? A wedyn, hanner amser, brilliant, bottle it. A wedyn ni'n mynd eto. Alright, mae'n rhaid ni delio gyda'r ail hanner, ond chymod, it's the game within a game, it's blocks and episodes. Os ni'n gallu gael hwnna'n iawn, fydd, fydd pawb yn hapus gyda hwnna. A fi'n cytuno gyda Owen, mae yna rhywbeth, fi'n credu mae'r mae, mae cefnogwyr eisiau gweld rhywbeth lle ni'n cysylltu gyda'r chwaraewyr a bod ni, bod ni'n uniaethu gyda nhw. Maen nhw'n dod o ein clybiau a cymunedau ni, a dyna pam i ni'n caru gweld nhw'n chwarae. A yr eiliad maen nhw'n rhoi mwy nôl i ni, ni'n mynd i roi nôl, mwy nôl i nhw. A dyna beth oedd yn digwydd yn, yn yr hen dyddiau, dwi'n hen dyddiau, dyddiau Alun Wyn, o'n i'n gweld hwnna, a mae e'n dechrau dod nôl, Yym, mae'n mynd i fod yn amser hir nes bod ni'n gweld unrhyw fath o lwyddiant fel wel, welson ni um, yn y deg mlynedd diwethaf, ond chymod, ni, dyna beth, chymod, small victories, achos mae wedi bod yn, mae wedi bod yn point tost y tair mlynedd diwethaf. Mae wedi bod yn, yn galed i wylio. Um, ond, um, ti'n mae rhaid i ni fod yn obeithiol, a fi'n credu os ydyn ni'n gallu gweld, fel oedd Andrew'n dweud nawr, gyda falle rwystredigaeth, a falle blinder, maen nhw wedi cael eu taflu mewn, mae hwnna'n diwedd tymor nhw, so os maen nhw wedi blino, mi fydden nhw wedi blino di Sadwrn. Chymod? Oce, okay, a, a mae'n rhaid ni symud ymlaen. Uh, a wedyn, Andrew, gei di cael dy crystal ball allan eto. Uh, dechrau uh, efo chdi. Uh, be di di prediction chdi rwan uh, am uh, ar gyfer uh, di Sadwrn? Fel sgôr. Ie, yeah, fa falle, ie. Yeah. Dechreuad fel rhyw elfennau positif, ond ie, yeah, probably sgôr fi'n gallu weld e bod 65 i 21. Fy ni'n gobeithio cael ambell cais i ddathlu. I ddathlu. Iawn. Owen? Um, yr un fath o beth, really. Falle gawn ni gais reit ar diwedd. Gobeithio falle Morgan Morse yn dod bant o'r fainc ac yn ychwanegu bach o'r redig rhydd. Mae'n gallu gwneud e yn y glaw a'r mwd, so pam nag yw e'n gallu gwneud e ar, uh, yn y Principalities. Felly, falle 17 i Gymru, 55 i De Affrica, falle, ie, yeah, gwagle mawr uh, rhwngddyn nhw, ond fach o rhyw, un o ddoi peth i edrych ar, ar ôl y gêm a meddwl, ie, yeah, good game. Good. A, a ti, Daf? Ie, yeah, uh, rhywbeth tebyg i'r boys. Um, fi wni'n mynd hanner amser, fi'n credu gwnewn ni cysgor y cais, 2 pen, 13, 18 i nhw. Ond erbyn y diwedd, fi'n credu blinder, falle ychydig o brofiad o'r bench gyda nhw yn dod ymlaen. Um, a fi'n mynd i dweud 25, 53, so 28 pwynt o wahaniaeth. Fydd gweld 53 yn erbyn chi yn, yn swnio'n erchyll, ond fi'n gobeithio, os ni'n gallu sgorio digon, gwaglio 28 pwynt yn erbyn tîm gorau'r byd, um, byddwn ni'n bles iawn gyda hwnna. Wrth gwrs, dyna'r fath o waglio oedd yn ystod y dydd Sadwrn diwetha, 20 rhywbeth pwynt oedd e, er bod nhw wedi sgorio 50. Wedi sgorio per cais yn erbyn All Blacks, sy'n rili da. Ond da fi ystyried yn y, yn y gêm ma, i ni wedi cochi be, 12, 13 oh. chwaraewyr. So, yeah. os i ni'n gallu cael y gwagle yn erbyn y tîm gorau yn y byd ar hyn o bryd, ac i ni wedi cochi eisiau gymryd chwaraewyr, byddwn yn y llwyddiant enfawr, dwi'n meddwl. wrth i ni ystyried popeth, ond ie, yeah, cytun. Fi'n credu gallai Steve Tandy a Sherratt ysgrifennu i adroddiad nhw a adlewyrchiad am eu bloc cyntaf nhw nawr, gan ystyried bod nhw wedi cael tri gêm caled um, yn erbyn dau tîm enfawr a un tîm o gwmpas ni. Mae e wedi gallu defnyddio chwaraewyr eblaw am Jac Morgan a Faletau, mae e wedi gallu defnyddio pawb oedd e moyn i bob pwrpas. Dim lot o wahaniaeth rhwng Mason Grady a Max Llewellyn a cwpl o bobl arall. Mae wedi dysgu lot am y carfan, um, maen nhw wedi dysgu lot am ble ydyn nhw a beth sydd angen wneud nesaf. Dyna beth, dyna, ti'n meddwl, oedd hwn yn fact-finding mission i, i Tandy. Mae angen i fe nawr roi sylfaen mewn ar gyfer y 2, 3, 4, 5, 6 mlynedd nesaf. Um, mae hwn yn mynd i fod yn talcen caled, ond mae'r gêm hyn, fi jyst yn gobeithio bod pethau'n gallu mynd yn digon bositif fel bod e ddim yn, bod dim creithiau gyda ni, a bod e ddim yn, bod ni'n trafod yr un fath o bethau ag oeddwn ni wythnos diwethaf, nid pethau gwahanol. A fi ddim eisiau pobl i anghofio y cynnydd i ni wedi wneud yn ystod yr Ariannin a yn ystod Seland Newydd. Um, fi ddim eisiau pobl i anghofio hwnna. Achos mae'r sgôr line yn mynd i ddweud, fel wedys di wythnos diwethaf, um, Nick, mae'r sgôr line a mae'r ma llyfrau hanes yn mynd i ddweud y sgôr yw'r sgôr, mm -hmm. nid asterix, o oh, ie, yeah, doedd neb yn chwarae. Mm -hmm. Yeah. Oce, okay, wel, ni, uh, ni symud ymlaen. Pob lwc i Gymru, a fel ni'n dweud, ni dod nôl ar... ti, Nick, ti ddim wedi rhoi sgôr. O, dyna ni ddim sio fi. Wel, i fi, mi, un o'r meini a prawf uh, uh, um, yw cadw nhw o, do, o dan 50, o hanner cant o pwyntiau, dwi'n meddwl. So, na i mynd am tua'r 49, 21. A os o'n i cael just cael, cadw nhw o dan hanner cant. Oce, okay, a ni symud ymlaen, mae, uh, fel ni'n gwybod, a mae ma wedi bod yn controversial, ffaith mae uh, URC yn ôl uh, penwythnos yma. So ni trio mynd trwy'r pedwar gêm uh, yn gyflym iawn, ond dechreuais ni, dechrau, ni dechrau uh, efo'r Owen, efo Dreigiau sy'n, uh, fel ni'n sôn, Leinster yn dod i'r uh, Rodney Parade nos Wener. Owen, beth ti'n disgwyl o'r gêm nos Wener? Wel, ar ôl cwpl o wythnosau le mae'r tîm oedd i ffwrdd o'i gilydd, to, falle naiff e ddechrau'n araf, camgymeriadau, beth sy'n chi'n disgwyl. Y cryfder sydd gan y ddreigiau falle yw bod, y ffaith bod nhw'n garfan sydd wedi bod efo'i gilydd, fel oedd Daf yn dweud gynnau, Mae Leinster, mae lot fawr o chwaraewyr nhw, um, falle naill ai allan drwy stand-down period, mae James Ryan dal allan suspension, mae cwpl o caps newydd dyn nhw'n dod mewn, so nawr, to, nos fory, mae dy fi'r pleser o dyfarnu nos fory lawr yn Blackwood yn erbyn Blaenau. So, byddai yn yr ardal a byddai dan, yn yr un amodau efo bach o law, mae'n gwlyb, mae'n oer. Na'r fath o beth sydd dynnu fel y ddreigiau yw mynd lawr at Rodney Parade. Mae fe'n dal, mae fe'n dal grownd le mae fe'n anodd i chwarae, a dim falle, os mae pobl di-brofiad yn dod draw, mae yna cyfle. Dwi'n licio'r ffaith bod Mackenzie Martin mewn, dwi'n edrych ymlaen i weld e, achos o'n i'n sôn am cryfder, pŵer, oedd, oedd gemau llynedd efo Gaerdydd le oedd e'n oedd e mor amlwg, ac os yw e'n gallu dod nôl mewn i rhyw fath o um, ffôm a hyder i'r gêm, naiff e cyflawn, wnaiff e cyflawni lot. Seb Davies yn ail reng, dwi'n edrych ymlaen achos mae dyfe profiad a dyma dyfe cyfle falle hyd yn oed gwthio ei hun mewn i'r sgwad achos um, profiad yn y gorffennol, so dwi'n gobeithio fyna. Um, ond, ie, yeah, mae ma, ma gemau yn erbyn Leinster, i ni'n gallu gwthio nhw'n agos, a dwi'n gobeithio, i fod yn onest, gallwn nhw gwthio nhw reit lan at diwedd 60, 70 munud, os maen nhw'n agos, y cyfle. Ond falle dyna pryd mae'r profiad sydd gan um, Leinster fyna, mae Leo Cullen, mae gan fe shwd gymaint o brofiad, mae'n gwybod sut i gael ei chwaraewyr nôl ac i dechrau cael y chwaraewyr a'r profiad bant o'r mainc, wneith nhw tynnu i ffwrdd yn y diwedd. Ond dwi'n gweld e'n agosach falle na unrhyw adeg arall yn ystod y flwyddyn. Nawr yw'r amser i dreigiau chwarae tîmau 'ma, a falle geiff nhw bach o lwc, bach o pêl yn bownsio um, i'r ochr nhw. dan y gole, dan bach o glaw. Mae gobaith 'da fi, um, geithon nhw, wnaethon nhw roi gêm yn bendant, a dwi'n edrych am un neu ddoi chwaraewr sefyll fyny a dweud, co, chi'n becso am y chwaraewyr sydd ddim ar gael, wel, dwi ar gael yn y, yn y pencampwriaeth sydd i ddod yn, um, yn y chwech gwlad, so falle. Pam lai? Mae shop window yw e nawr, mae'r chwaraewyr yma yn gwybod bod dyfodol nhw, mae pobl yn mynd i ddechrau edrych arnyn nhw nawr, ac os yw e efo'r dreigiau neu yng Nghymru neu be bynnag, maen nhw'n chwarae am contracts, maen nhw'n chwarae am ei ddyfodol, so defnyddiwch hwnna, defnyddiwch hwnna a mae'n dechrau, mae'n dechrau nos fory, really, i fi. Da iawn, da iawn. Oce, okay, a ni wedyn, un y gloch, dwi'n meddwl, di Sadwrn, uh, uh, wel, dau y gloch yn yr Eidal. Mae Caerdydd yn mynd i Zebra, i Parma. Andrew, pedwerydd yn y cyngor, ti'n disgwyl ennill y gêm? Ah, Sa'n sa siŵr. Um, yn colli lot o chwaraewyr um, yn hanesyddol. So ni wedi wneud yn dda iawn yn erbyn Zebra i ffwrdd. Ni, um, oedd e'n gêm tro diwetha ni wedi chwarae Zebra i ffwrdd, oedd e'n gêm gyfartal. A wedyn blwyddyn cyn ni, o'n, o'n ni wedi ennill um, o dwy pwynt fi'n meddwl, yn bron fel munudau olaf. So gyda'r chwaraewyr ni'n colli, sa'n hyderus iawn, ond i fod yn onest, mae probably yn y gêm gorau gallen ni cael wrth ystyried um, pwy allen ni chwarae penwythnos yma gyda, gyda nifer ni'n colli, ond mae dal boost dda gyda mae James Botham nôl, mae Mason Grady nôl, mae lot o chwaraewyr nôl, mae Cam Winnett yn ffit. Um, so mae'n mynd i fod lot mwy o dyfnder yn tîm ni. Um, enwedig fel crys rhif 13, o'n ni wedi dechrau tymor, gyda just Harry Millard yn gallu chwarae fyna. A nawr, mae ganddo ni Harry Millard, mae Mason Grady nôl, mae Elijah Evans nôl, a ni jyst i arwyddo dyn o De Africa sy'n gallu chwarae 13. So, ie, yeah, mae'n ma probably siawns hefyd, eto, gyda beth oedd Owen yn dweud, um, mae yna shop window fyna gyda tîm Cymru, ond hefyd fi'n meddwl mae yna siawns i yeah, chwaraewyr yma bron um, rhoi enw nhw mas i dechrau pob wythnos. A mae Caerdydd ddim wedi newid tîm nhw lot yn y gemau agoriadol, felly mae yna siawns nawr i'r ambell chwaraewyr sy'n mynd i ddechrau fel jyst ddim ond un bachwr gyda ni, so mae Daf Hughes yn mynd i fod yn dechrau. Fi wedi cynnig dod off y fainc, ond um, mae Caerdydd ddim wedi uh, dod nôl i fi yn anffodus. Ond ie, yeah, fi just, uh, just gobeithio bod yn gêm dda a gobeithio kick-off un o gloch. Um, os mae Caerdydd yn ennill, byddai'n hapus gwylio'r gêm Cymru, um, be bynnag sy'n digwydd. Da iawn, da iawn. A wedyn, Daf, mae rhaid ti, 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 ti'n boi reit bositif, a dwi eisiau chdi bod yn bositif rwan, erwydd dwi wedi bwcio'r uh, gwesty yn Caeredin, dwi'n drifio fyny bore dydd Sadwrn, ydy o'n werth i ni fynd i, a be dwi'n gallu disgwyl uh, uh, amser te uh, yn y Hive? So ti'n ger, ti gyrru'r holl ffordd ar di Sadwrn? Yndw. Waw. Ti'n cofio dwi'n y gogledd? Ah, ie, yeah, wel, na, na, sorry. Mae'n cymryd, cymryd o leia 5 awr off. 5 awr, ie, ie. Um, na, ti'n mo, look, mae'n mae anodd achos mae siwr gymaint o chwaraewyr mas dyn ni. Um, byddwch chi ddim yn gallu... Byddwch chi'n mynd adnabod hanner o'r, or, or chwaraewyr. Beth sydd, gyda, beth sydd o blad, blaid ni yw, mae yna dal rhywfaint o sylfaen a Sbaen, os asgwrn cefn i'r tîm. Mwy na thebyg, chi'n edrych ar rhywun fel Sam Parry uh, yn chwarae bachwr sydd ar yr arweinydd da iawn, Tom Bote sy'n gallu dal y sgrym lan, Ross Moriarty uh, yn ware wythwr, gobeithio. Um, a wedyn, chymod, pobl fel Jack Walsh wedyn yn y cefn, gyda falle Daniel Cassende a Cokanasiga, o bosib, maen nhw wedi bod yn, yn chwarae, chwarae'n dda iawn i ni. Dyw Edinburgh ddim yn gryf eleni, maen nhw wedi ennill un gêm. Nawr, ni ond i ennill un gêm, ond ni wedi chwarae'r uh, dau tîm De Affrig uh, i ffwrdd, um, sy'n sy uh, broblem ac yn her enfawr. Um, chymod, mae pobl fel Ratty, Garen Phillips, uh, boi Rhydywaun, um, a Deavesy, falle bydde Deavesy wedi aros gyda ni pe bai Jack Morgan ddim wedi cael anaf. Chi'n cymryd boys yna mas o'r carfan a mae, mae'n mynd i fod yn anodd iawn, chymod. Um, ond um, fi'n gobeithiol, fi'n obeithiol. Fel wedes i, mae, fi'n credu bod Edinburgh a Ospreys ar yr un pwyntiau, 6 pwynt efallai allan o'r 3 gêm. Un gêm wedi ennill, cwpl o gemau pwynt uh, bonus colli. Um, yeah, um, fi'n credu fydd Jack Walsh yn cicio'r uh, gol i ennill y gêm. Gêm agos iawn. Dim lot o sgôr fi'n credu. Um, ond ie, uh, yeah, fi'n siŵr bod ti'n mwynhau um, Edinburgh, Kerry Three Sisters uh, uh, neu'r Grass Market um, i ddathlu Cymru yn cadw nhw dan 50 pwynt a'r Ospreys yn ennill y cwrdd. Mi na i, mi na i. A'r Dreigiau yn ennill, a'r uh, er, uh, Caerdydd yn ennill. Um, so, o ran y Scarlets, um, beth i fi'n gwneud amdanyn nhw, sa'n gwybod. Bydde ti falle, falle gei di weld hanner, hanner o'r boi Scarlets yn uh, lan yn yr Alban gyda ti, ond uh, sa'n gwybod. Na, mae ma mynd lan fanna i Glasgow yn anodd. Mae Glasgow yn, yn tîm da ar hyn o bryd. Um, mae, Gla mae, mae Scarlets yn Parc y Scarlets. Ie, yeah, oh, sori, maen nhw, wrth gwrs bod nhw, wrth gwrs bod nhw. Ond mae Gla... Ydyn ni'n mynd ymlaen i wedi siarad am Scarlets? Ie, yeah, wel, ie, yeah, yeah. Wel, a, a, a dwi jyst meddwl, gêm fawr i Scarlets, herwydd maen nhw wedi bod yn wael er, er, erbyn wan. Mae'r chwpl o chwaraewyr yn ôl. A pan ti'n edrych ar fixture list nhw, maen nhw i ffwrdd wythnos nesaf, y wythnos wedyn yn Bryste, dwi'n meddwl. O, e ad, no, chwarae yeah. Bryste adre, a wedyn maen nhw'n mynd i'r Bordeaux. So, so mae, yeah, mae Ewrop nesaf, efe? Ie. Yeah. So, os Ewrop eisiau ennill... Nesaf, a wedyn y derbies, efe? Ie, yeah, wedyn derby. So, os, os nhw eisiau ennill gêm, di Sadwrn di'r amser, yndi? Ie, yeah, ie. Yeah. Glasgow'n cryf, ddo, nag nhw? O, yndyn, yndyn. Chod, um, mae'n mae mynd i fod yn anodd. A fi, mm. fi yn teimlo dros yr, um, dros y Scarlets. Um, T'mod, Dwayne Peel wedi bod yn, yn anlwcus iawn yn ystod y, y dechrau tymor fi'n teimlo. Ond mm. mae pethau, mae pethau gallu mynd, mae pethau gallu snowball yn y gyfer pan mae pethau yn, pan, mae, pan chi'n dihyder, mm. pethau ddim yn clicio, um, a mae'n mae anodd a mae, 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 i ni gyd yn wedi wynebu, wynebu'r un heriau, mae carfanau ni'n fach, a mae mm. rhaid i ni mynd allan i tu fas y carfan. Chimod, mae sawl rhanbarth wedi arwyddo chwaraewyr nawr. Um, chimod, short-term deals, ond wedi arwyddo chwaraewyr. Um, a maen ni wedi gorfod trystio pobl ifanc. I fod yn deg, na, na, na i ddweud un peth am y Scarlets, maen nhw yn trystio i chwaraewyr ifanc nhw, a maen nhw'n maen nhw rhoi nhw o flaen um, yr un peth gyda Dreigiau, i fod yn hollol onest. Fi'n credu bod ni a'r Caerdydd, ychyd, falle ti'n bach fwy shy yn gwneud e, ni wedi gorfod gwneud e'n ddiweddar, Ond yn draddodiadol mae Dreigiau a'r Scarlets wedi bod yn dewis bois ifanc iawn a wedi ceisio, fi'n credu maen nhw wedi integreiddio bois yr academi mewn i'r i'r um, carfan cyntaf nhw yn well na falle ni ar, ar Gaerdydd. Ond um, beth jyst mynd nôl i'r Ospreys, mae yna un boi gobeithio mae'n mynd i wario URC debut, boi o'r enw Gwilym Evans, boi um, o Gaerdydd, actually, boi Glan Taf. Nath e um, dod trwy'r Bucks program, chwarae'n mm -hmm. dda iawn i Gaerdydd yn y Bucks. Um, ffrind da gyda fy mab, um, oedd yn fab yn, yn yr un uh, set-up y, y, y geiniau, y dan ugen gyda fe. Mab yn wario Abertawe, Prifysgol Abertawe, Gwilym yn wario i Gaerdydd. I, fa, i dad e yn uh, dyn mawr Cwm Rymni, Jeremy Evans, cymeriad mawr. Um, ond ie, yeah, Gwilym Evans, um, un o Glan Taf, boi, boi da o Glan Taf, yr un oedran, a um, uh, Iwan Lloyd fi'n credu, uh, Iwan Pryce Jones, um, y carfan na gryf iawn. Um, yeah, so um, Iwan Johns, centre, boi Bucks hefyd. So tîm really cryf gyda Glan Taf y flwyddyn yna. Fi'n credu wnaethon nhw ennill Cwpan Cymru a wnaethon nhw ennill Cwpan Prydeinig Rugby League. Um, bach o um, no, rugby nose fyna. So unrhyw un sy'n dweud bod dim talent gyda ni yng Nghymru yn, y, yn, y, yn yr ysgolion, dyn nhw ddim yn deall a dyn nhw ddim yn dysgu am pa mor dda mae ysgolion fel Ystalyfera, Glan Taf, Dyffryn Aman, Whitchurch wedi wneud ar lefel uchel iawn ym Mhrydain. Um, a Rosslyn Park yn tyst, tyst i hwnna. So fi'n gobeithio gaiff uh, Gwilym, uh, Openside, gaiff e uh, dechreuad cyntaf dros y gweilch ar y lefel proffesiynol. Um, a pob lwc iddo fe, a so pob lwc i bawb dros y weekend. Fi'n credu mae angen i, i ni yng Nghymru gael y stories uh, positif hyn. uh, yn, yn ystod yr, uh, yr um, awyrgylch uh, pryderus hyn, a uh, gobeithio gewn ni uh, cwrdd wythnos nesaf yn sôn am cwpl o fuddugoliaethau. Wel, hwnna ar y ffordd iawn i, i, i gorffen am heno. Ga i jyst deud diolch yn fawr iawn i uh, Dafydd a diolch yn fawr iawn Andrew, a yn bendant diolch yn fawr iawn i ti Owen. Gobeithio ti wedi mwynhau. Y pleser oedd cael glywed, um, wel, gymaint o uh, ffeithiau a storïau, a, a hefyd enwau, fel mae Daf yn dweud, mae shwd gymaint o dalent yng Nghymru, a weithiau dyn ni'n brysur iawn i, i fod yn negyddol, um, a yn bendant mae'r dyfodol yn mynd i newid yn y ffordd mae, mae Cymru yn um, gorfod datblygu'r talent, a gobeithio mae'r ysgolion mynd i cael mwy o pwyslais a gall nhw dechrau'r uh, troellad newydd o, o chwaraewyr, um, bechgyn a merched, achos yn, am, yn amlwg dyn ni'n sôn am y ddynion, ond mae'r mae tîm Cymru menywod yn gorfod. Mae gobaith achos mae, mae rygbi yn meddwl sy'n gymaint i ni gyd yn hyfforddi, cefnogi, dyfarnu, be bynnag, ac hefyd yn siarad. Ond mae wedi bod yn pleser, diolch yn fawr, cyfle, uh, cyfle gwych oedd heno a dwi wedi mwynhau. Oh, fa, greit, greit. Oce, okay, wel, wel, fel ni just deud, nos da, nos da pawb. Nos da. Nos da. Diolch, nos da. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.